Так, ايش واترون داما ان شاء الله. ان شاء الله. Надеюсь, что? Снайпер там же работает, да? Надеюсь. Добираться, надеюсь. Аллаху Акбар. Pasukan Muslim Chechnya berhasil merebut benteng dan senjata tentara Ukraina di dalamnya. Senjata yang direbut itu kemudian digunakan untuk menembaki tentara Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Senin 20 Maret 2023. Senjata yang direbut diantaranya rudal anti-tank atau ATGM hingga senapan laras panjang. Pasukan Chechnya sempat kesulitan menggunakan senjata itu. Aksi saling tembak tampak jelas terjadi. Pasukan Chechnya terus melepaskan tembakan dari dalam parit. Suara balasan tembakan dari tentara Ukraina juga terdengar jelas. Tidak dirincikan lokasi parit yang direbut itu. Kendati demikian, rekamannya telah menuai berbagai komentar dari warganet. Dan diketahui pula, invasi Rusia ke Ukraina telah memasuki hari ke-391. Да, что еще лежит? Лучше. Ассаламу алейкум. Как ты, брат? Что на? Да излиться снайпер. Тут снайпер, але лечка наш, вот. Пози, рюш нах буквы. И чё, рюш нах бук? А, да? ايش ديدا انا ايش ديدا خلاص ونزل ديدا ولا حال ما تعلق. حال ما تعلق ни в коем случае. الله اكبر الله اكبر وياك هيا رجل تم دلاشي ده بلدسش. هيا رجل. يا شيخ سعدت يا اخواتكم يا اخواتكم يا اخواتكم ده المرة. بيش انت يا تلسان بيش انت ولازم بيش انت. وين؟ توقف بيش انت. اقل ما بيجيش والله اكبر. ده المرة حد يقرم ذوه. اسمعوا يا ايش واترون داما ان شاء الله. ان شاء الله. Надеюсь, что? Снайпер там же работает, да? Надеюсь. Добираться, надеюсь. Аллаху Акбар. Sejauh ini selama invasi berlangsung, Rusia secara total melaporkan 402 pesawat Ukraina, 223 helikopter, dan 3.471 kendaraan udara tak berawak, serta sistem rudal anti pesawat dieliminir sejak awal operasi khusus. Dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 700 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Total 165.610 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-390.